Maidomik amjokmungo 96% mark manwi pass khlainai Korneli Debbarma no UTF ni bwkhaktwi borom tei 5001 rupees ni cheque yapharjakha. Manjakha UTF ni President Sojol Debbarma tei UTF founding member, UTF advisory, SDFO Jeshopal Debbarma akosong. Kok swmai thaisa khao berjak changori khalai. Buino se naikolnani chwng naikoljakna khatungya chwng. Barkha chwng chini yapri kepleno. Jati wngnani mwnajak kamiyungo. Phaidi chwng UTF bai baksa, selainai yapri thansa. Dophano songchalainai thansa. Phaidi chwng UTF bai baksa, tanglainai swmai kaisa. Naikolainai sak bai sak kaisa. Aswk UTF tangnogo Madhyamik amchukmungo 96% mark twlangwi pass khlainai Korneli Debbarmano UTF ni bwkhaktwi borom tei 5001 rupees ni cheque yapharjakha. UTF ni adongrokni kaisano naharmung phainai salo rwngsrwngnairokno teibo kha bacha rwnani. Aswk koktwmni bisingtwi phainai salo Korneli Debbarmano teibo hard work khlainani bagwi kok kwcharkha UTF ni President Sojol Debbarma. Abo hai khe thinang teibo jati hai kuchung wngwi swkangwi thangnani bagwi bo sakha. Abo hai kheno para amchairokno swkangwi twlangnani tei thinangni phainai chalairokno kha bacharwi twlangnani wngthong hwnwi sakha UTF ni President. Pandani bisingo malai laimani kaisa no naharmung chini sajwkma chini Korneli bini 10th result o bo kaham kaisa percentage twiwi bo madhyamik pass khlai manmani o koktwmano khnawi chwng kha srang laiwi obono celebrate khlai lainani bagwi se chwng tini oro kuthum laimani. Tai kichu ya, chwng obo hai samungrokni bisingtwi chini coming generation, bwskango phai tongnai chini bwsa bwtwi, chini chwrairokno chwng obo hai kheno kaham poriwi, kaham marks rok twiwi pass khlainani, o samungo encourage khlainani, bwkha bacha rwnani, khatung khajak khlainani, obono chini naharmung, tai o naharmungno twino chwng obo hai khe every year chwng obo hai kaham percentage twiwi pass khlainai student rokno, candidate rokno chwng chaituklaio, felicitate khlainani, tai borokno teibo kha bacha rwnani, teibo kaham pori thango. Chwng chini Korneli 96.40 percentage bo je mankha taklai 2025 ni UPSC madhyamik ni je final exam o. Obo tamni kaisa swrwngjaknai, kaisa follow khaijaknai, abo hai kaisa samung bo khlaiwi phunukha bini sak chalairokno, bini coming generation rokno. Chini bini ukologo tongnai bini phayung song, chini bwsa bwtwirok bini o achievement no, achievement no hwnwi chwng swrwngthai, follow khlaithai. Ang chini Korneli ni bagwi kisa kok kwcharmung obo hai kheno narwknai, obo bini career swnam thani o, bini bobisot swnam thani o, madhyamik no chwng obo hai kheno hwnlaio je, mane, bobisot swnam thani o puila gate par wngmani no chwng madhyamik exam no chwng hwnlaio. Hwnkhe bini career ni, bini bobisot swnam thani o bo je lama kolokma himwi tongmani, o lama kolokmani puila je gate, o gate no bo par khlai glak kha, kaham kaisa example set khlai no. Ang bono obo hai khe kok kwcharmung tongnai chini Korneli ni thani o je o kaisa gap par wngwi mankha, kaham marks twiwi belai kheno kaham. Phiya ba aswk bai satisfied ta wngthung bo, aswk bai kha thom thom ta tongjak thung, tai aswk bai no bo tamni salary ta achuk thung. Omo puila gate sikho, oboni slai bwskango teibo kotor kotor gate par wngjaknai tongkho. A gate rokno par khlai thani o bo, o madhyamik ni gate no par khlai thani o jeba bai kaham khe marks twiwi kaham performance khai par wngwi manmani hai kheno par khlaiwi mannai jat khe bini chaitokmungno bo continue tongthung, Korneli nwng ani kokno kisa khunju kai khwnadi. O madhyamik exam rwnani thang thani o nwng jeswk chaitok kha, jeswk pori kha, oboni slai teibo kwbang, teibo jora kwbang rwui, teibo kwbang chaitokmung, kwbang swrangmung nini ma tongnai. Jodi nwng nini o speed no, nini o momentum no nwng jodi continue narwgwi mankha, hwnkhe se nwng hoitoba next 5 to 7 years o thangwi nwng motamuti nini career no kaisa abo hai kheno satisfactory jaga o nwng twlangwi sogwi rwi mannai. Otherwise chwng obo hai kwbangma nugo, chini chwrairok madhyamik 12 pass khai phuru motamuti kaham marks twi pass khlai laio. Phiya ba mane at the end borokni 8-10 bosor pore borokni career borok thangwi sogwi kha hwnwi chwng nai nai lai phuru khe borokno thik abo hai mane establish jaga o ba abo hai kha thom thom jaga o thangwi borok sogwi kha. Abo hai khe nukya bo chwng kwbangma chini mokol bwskango tongo. So nwng o madhyamik o 96% mankha, obo bai simi nwng tamni salary kha bwtharwi wngkha, paikha, tai chaitokjaknai kwrwi kha, abo hai khe relax ta wngdi, relax mood o nwng ta thang thwngdi. Relax khlainani jora phainai, phiya ba tabuk le nini relax khlaijaknai jora kwrwi kho, obo nini teibo kwbang chaitokmung, kwbang swrangmung bai porinani kaisa kaham duglam phiyokjakmani simi sikho. So, nwng ayang bwkhak kisa khir khir ma tongnai, Korneli tai bini buma bupha norokno hambai, norokni bwsano bosok khe kaham khe norok naikolkha, twi dulkha, chini kwbangma ma-pha rok norokno swrwngthai bwsa, porinai bwsa chwrairokno bahai khe twi dulthai, bahai khe naikolthai, bahai khe guide khlaithai, so that chini chwrairok obo hai kheno kaham performance, chini good exam rogo khlai manthai, abo norokni yakni swrwngthai tei norok kaisa kaham example wngwi bachai manmani bagwi noroknobo belai kheno hambai. Ani kok tai aswk kolokliya, chwng o chini sajwkma chini Korneli ni je chikonsa felicitation panda o chwng oro jotono phai nukjak phaimani bagwi haino hai paithago tai jotono hambai, hambai chini Korneli nobo, ani kokno oro mwthangkha jotono. Kwbangmano hard work ma khaikha, o class 10 o kaui teibo hard work ma khaikha, tamni hinkhe class 10 o to board exam ni bagwi se prepare khai nango, hwnkhe ba onyo class ni hai khe aswk kom prepare khaima bai wngwlak, teisa hard work ma khaiyano hinwi ang teisa kwbangma porikha. Hwnkhe saichung hard work khaima bai simi bo wngliya, ani teachers rok, ani parents rok, ani friends rok jotono ano help khaikha. Ani teachers rok ano je nangmani study materials rok jotono provide khaikha, hwnkhe ani parents rok bo, and ani friends rok no bo ang khaya hinwi maya, ang jephuru nangwi tongo borok aphuru notes nangkha hwnkhe notes rohoro, amtwi rok kheno borok bo ano help khaikha. Hwnkhe ati kheno porikha, hwnkhe prepare khai tongphuru rogo kwbangmano kebengmung phaikha, distractions rok wngkha, haiphano abono saijo tonwi avoid khai, hard work khai mankha hai ma tongo ta ang. Nwng pori phuru rok le boma hai khe pore, hor rogo koita jora rok pore, phung rogo boma hai khe nwng koita jora rok pore? Ang salo hwnkhe aswk pori maya, horo no bisi porio, hwnkhe salo pori maya ni bagwi ang horo no bisi hor kuthuk rok khe porio, like 11:30 jora rok, 12 jora rok khe porio. Omo khe 96% mannai hinwi nini khao je amjokmung achugwi pori swiphuru rogo nwng, what you want so? Ang exam attempt khaiphuru, jephuru exam rwi tongphuru rogo hwnkhe to questions rok jotono easy mang nungjakha ang. Hwnkhe ang aphuru bo uansuk tongo, like 90 above hwnkhe phaisinai no hwnwi. Hwnkhe aswk kwbang 96 amswk jora rok thangani hinwi uansuk maya ta, like 94% jora rok tei le phaiyano hwnwi ang kha kajak aphuru no. Bwskang sal rogo le nwng tamo uansuk tong, bo department ba bo chakri rok no khaina muchung nwng? Ani aim in life ang muchungma hwnkhe to ang agi cherai simi no muchungo ang doctor wngnani. Haiphano saimiya, aswk wngkha specialist rok tongo hinwi saimiya ta agi cherai phuru ba hwnkhe tabuk khe sika. Ani aim in life hwnkha hwnkhe ang super specialist doctor wngna muchungo, cardiologist. Nwng hai je poriwi rwngsrwng tongnai cherai bwsarokno nwng hai je percentage ba eba khe good stand rok mannai, omo hai khe nini message tamo tong, omo khe nwng hai manmani? Je ani se kusurok eba ani juniors rokno ang abono wish khaina muchungo, hard work khaidi, hard work khaikhe hwnkhe life success wngnai, hwnkhe borokno bo ang wish khaio, borok bo success wngthun hinwi bo life o. Aswk bwsajwkno abo hai khe mark kaham manwi pass khaimani tei buphani mwkhangno kuchung khlaikha Korneli Debbarma. Aswk abo hai khe borom yapharjakmani nugwi ma buphani bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. UTF boni hwnba ang wngkha, ang Congress o songkha. Norok ano, like, norok puila, ano puila kha bachakha, o result ni pore tei kebo ya. Ang bai ang bo specialist, ang chini UTF abo songthoma, ba abo hai organize ang bai khe khakchangkha, tei hambai ya borokno, borok kwbang bisingtwi ang kha teisa kwtal khai ang hamari manma hai ma tongkha, tei tongkha, specialist ang borokno swkang hambai mano sa, ang borokno swkang ano kwrwngma bagwi. Hambai ang guardian hisabe ang kisa ang sana ang aswk advice ang aswk khana rwla, tamo khe bahai khe kuchuk pai aswk jora, abono ang kisa practical o tongma ba, abono kisa short message ang aswk jora ang sakha. Hambai ang sachung sachung bwswk manai, sakni ang bwswk manai, bebak jaga no kok kaitorni hamari le nango. Ang abo hai kheno suribo agi rogo bo, nini muchung twi se khe kaitor ani muchung twi. Yaphang bo hwnkhe tamo kaitor ano hambai hamari khaikha. Bini hamari ni bisingtwi ang bo ja mansa ang chaitogo samung khaio. Porikhani bebak jaga no ang samung khaio. Ang bo aswk jora chwng result tubui mankha ta. Bini porimani khetre hinkhe bini porima khe stylist kisa juda. Ang bini porima khe bejua mane juda nukjago. Bo amswk boi kwrak kwrak glak khorang khai bo poriya. Hwnkhe chwng khe uansukmano, porima time o bo sudu chwng khe nai simi thang, sudu nai thanai bo. Aswk khe phai thang. Bini porimung tamo khe bui bini mwsai ta. Hwnkhe chwng guardian ni kiro kok bo saya, bo nukya, chwng khe boi simi nai tongo khe abo ba just 30 theke 35 minute aswk boi khol khe khasu khasu wngo. Kebo madhyamik rwna simi kebo tai kisa time nahakha. Hor 11ta jora rok naikha. Hor 11ta 12ta jora bo kok pore khorang khe naikha sung naio. Kiro chwng guardian wngwi ang belai kirikha. Tai bui khe ano baksa baksa staff rok mankhe, "Hei, nwng ba soi khe se ba chala kok se ba, nwng ba porikha chaya, nwng sa bwla sa rok thangja jabai kha ano." Hwnkhe ang bale bono kaham bo sarak liya, hamya bo sarak liya. Cherai le kok bo se lama se suru nai se thango khe, ya ba khe bini life style bini porima wngkha ang khe. Ang bagwi aswk jora kaitor hamari khaikha, actually, kaitorni hamari tei chwng kaitor no success rwkha tei tabuk bo kwbangma ano se khe ang bagwi ang aswk jora sokphaijak kha, boni buddhi, boni giyan ang kisa le mankha. Ang tei kaisa ang chini bai UTF no ang tei bisa Jisu mung bai khulumung tei hamari ang aswk jora no ang success. Asalni pandao manjakha UTF ni achukphang Sojol Debbarma tei UTF ni founding member, UTF advisor, SDFO Jespol Debbarma kosong. Asalo 96% twlangwi pass khlaimani nugwi nukhungni borokni bisingo nukjakha khatungmung. Rajakhor Agulini simi salsani kokthum chini khorang.